Nor jotoni sio, chini takhuk Angel Chakma, bo Uttarakhand o pori tongmani, MBA khai tongmani. Norok kwbangma nukha na bubagrani post o bo je samani, bini mang kwthwi tabuk nogo phai sok paikha. Norok nukha na jotono mohai khe naidi chini North Eastern ni borok rokno. Borok chwngno sob somoi mohai kheno chwngno nugo. Oro tini jotono kuthum laijak. Chini thwi thangjaknai chini takhuk Angel Chakmani bini joto bai kiching song. Borok tini jotono phaijak. Norok joto nukha na naidi. Omo kisa khub uanama singjak kok. Ekta mo hai je Angel Chakma chini bokhoni takhuk bono omo hai khe bwtharwi rohorkha borok. So chwng North East rokni wngwi borokni omo haino nugo je chwng thangkha hwnkha hwnkhe baireo porinani thangkha hwnkha hwnkhe borok chwngno Chinese, Chinki, amhai rok hwnwi borok chwngno tabuk racism khaiwi chwngno borok tini bwtharwi rwkha. Tini mo borok kaisa Tripura o kaisa sikha rwkha je North Eastern borok rokno borok sudu ekta Chinese ni mokolo no borok nugo hai se. Whenever you go to Delhi, Bangalore, Mumbai, Kolkata, they seems we are Chinese, we are Chinkis, we eat dogs, we eat snakes, abono borok chini porichoi nani bwskango. Abo bai ang koinai chini joto lukurokno chwng saiman nango chini thwi thangjanai chini Angel Chakma, our brother, we stand with his family, we stand with him every time. Justice chwng nango, justice ma nangnai, justice chwng rimaya hwnkhe omono chwng lerwi tongnani kok ya. Wipe de. Dara, nagar. Nagar, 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 nagar. Naidi, chini takhuk Angel Chakma bo bahai khe bono tabuk racist khai. Omo kaisa North Eastern state rokni bagwi. Chwngno borok omo tini Chinki Chinese hinwi tini bini mang kwthwi tini oro phaina nango. Omo kaisa reason. Bini joto naidi bini takhuk song. Jotono borok sad. It's a very sad moment.